Teraz dziewczyno mówisz mi, że ty kochasz mnie, a ja mówię, że kocham cię, bo ty jesteś dla mnie zwykłą dziwką, tak czy nie? I ja właśnie nie kocham cię, bo ty jebiesz się wszędzie, wszędzie. Tak czy nie, najpierw mówicie, dziewczyny nam się kurwa nas, a potem zdradzacie nas z jakimiś jebanymi kunami albo alkoholikami, tak? A więc kurwy łapcie dziewczyny to prosto w uszy, o. Najpierw dziewczyny mówicie, że kochacie nas, że nigdy ona nie odejdziecie, a jak? A potem sędzia dzieli wszystko na pół, bo podałaś do sądu o podział majątku, I teraz dziewczyno mówi, że ty bardzo mówisz, że kochasz mnie, no nie kocham cię, bo ty dla mnie jesteś zwykłą kurwą dziwką, tak czy nie? Ja mam wyjebane na ciebie, kurwa, fałszywa dziwko, tak czy nie? Teraz to jest prawdziwe słowa na bicie, teraz ślę, że to właśnie są większość polskich dziewczyn. Mamy jebać się kurwa mać na twarz. Tak, a ja mówię, że ja mam wyjebane dżinny kurwa was. Tak, nie zapamiętajcie to, że wyjdzie nas, a w ogóle kochacie tylko nas, kurwa hajs, tak, więc to łapcie, dziewczyny, teraz mówicie dziewczyny to, że nas, a ja mówię, że ja nie kocham was, bo jesteście we szmaty, tak, nie ten prawdziwy hardkorowy uliczny rap, więc to kurwo udawana łap, mówi, że kochasz mnie, a tak naprawdę to, a tak naprawdę to kochasz moją sałatę, tak czy nie?